Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv los ntsib nej ib zaug dua ntxiv. Kuv yuav muaj ib zaj lus sab sij huam uas nyuam qhuav tshwm sim tshiab tshiab tam sim no rau peb sawv daws tau mloog tham ua txoj kev tu siab los yog hais tias tham ua npab hias rau tsoom niam tsoom txiv kom sawv daws tu tau tej me tub me nyuam loj hlob los, los kuj tas peev lawm tsis yog tsawg. Yog li no peb sawv daws muaj dab tsi yuav tau nrog tej me nyuam sab laj nrhiav txoj kev tawm rau tej me tub me nyuam, tej tub ki, kom lawv txhob muaj kev ntxhov siab kev nyuaj siab, qhia txoj kev tawm rau lawv txhua leej txhua tus, tsis pub kom lawv tau kev tws. Yog thaum lawv tau kev tws lawm, lawv daws tsis tau lawv qhov teeb meem. Thaum zoo li no, lawv txiav txim siab muab lawv txoj sia txo, muab lawv tua tuag mus. Qhov no yog ib qho puas tsuaj loj tshaj plaws rau lub neej txoj sia ntawm lawv tus kheej thiab los mus koom txog rau tej niam tej txiv, tej txheeb tej ze, tej nus muag tej viv ncaus loj kawg nkaus li. Nyuam qhuav thaum hnub vas thib 27 lub 9 hli xyoo 2019 no, nyob rau lub zos Nab Khias muaj ib tug ntxhais, kuv thov xab nguam tsis hais nws lub npe. Nws tau tag sim neej vim txoj kev twg, nws tau noj tshuaj ces ua rau cawm tsis tau, nws tau ntaj ntsug tuag mus lawm yam sawv daws txhua leej txhua tus hmov thiab tshua thiab khuv xim kawg nkaus li. Qhov tseem ceeb tshaj plaws tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, cov coj noj coj ua los yog rau ib tsoom neeg cov lawv muaj kev xav zoo, lawv khuv xim qhov hais tias tus me nyuam no nws tseem yog ib tug me nyuam neeg hluas, nws tseem muaj lub a na khuv lawm yav tom ntej zoo tshaj plaws li. Tiam sis vim nws tau kev twg yeej vim chim nws txoj hmoo tsis zoo, los yog hais tias yuav muab hais txog yog vim kev tshwm sim los ntawm tej niam tej txiv, ua rau nws thiaj li los mus poob rau lub tsam thawj zoo li no. Yog li nws lub neej thiaj li muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Thaum zoo li no tsis pom qab qhia leej twg, tej zaum txawm hais tias nws qhia tej viv ncaus, tej niam tej txiv qhov leej qhov tus los kuj tsis muaj lub laj lim tswv yim yuav qhia txoj kev tawm rau nws kom zoo. Yog li nws thiaj tau txiav txim siab noj tshuaj tuag. Tus ntxhais no qhov keeb kwm kuv tham rau nej txhua leej txhua tus sawv daws tau mloog lawm los txhob thuam txhob cem, tsis tag li ntawd los sawv daws txhob muab nws kawm ua npaj yaaj los yog tias txhob kawm nws qhov teeb meem no coj los siv coj los ua. Tsis hais tsoom hluas tsoom niam tsoom txiv los yog tej me tub me nyuam txhob ua li no. Qhov tseem ceeb tshaj plaws raws li kuv paub tus me nyuam no, nws lub neej ua ntej ntawd kuv yuav tsis hais dab tsi ntau, tiam sis yeej vim chim nws txiv no tau tso lawv tseg uas tshuav nws niam lawm xwb. Ces tshuav lawv cov nus muag cov viv ncaus thiab lawv niam nyob, ua rau lawv kuj muaj kev txom nyem, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv los yog li cas kuj tsis paub. Tiam sis nws kuj tau mus ua hauj lwm nyob rau nram nroog lawm thiab tus ntxhais no. Lub sij hawm no nws yog ib xeem Hmoob, ces tom qab ntawd nws kuj tham tau ib tug hluas nraug los yog hais tias nws tus phooj ywg kev hlub ntawd nws kuj yog ib xeem, hais luag hais tias yog xeem Hmoob Vaj. Ces thaum nkawd muaj kev sib hlub los ntev niaj ntau xyoo lawm, tiam sis tom qab ntawd ces nws niam kuj tau los mus yuav dua nws ib tug txiv tshiab. Piv txwv li hais tias nws niam tau mus muaj dua ib tug txiv tshiab. Tag ntawd ces cov kwv tij uas yog nws txiv uas yug nws tej kwv tej tij tej niam tej txiv kuj muab cov me nyuam no moj tag nrho rau nws niam coj los mus ua Hmoob Vaj lawm. Tiam sis txawm li ntawd los kuj zoo, tab sis mas txog thaum hnub tom qab tsis ntev ntawm lub cuaj hlis no, Hmoob Vaj thiaj li tau muab cov me nyuam no los hu plig ua Hmoob Vaj lawm tiag tiag li. Maim khuab hais tias muab lawv los hu plig ua dab ua qhua rau Hmoob Vaj hais tias yog me nyuam Hmoob Vaj lawm. Thaum ntawd nws tus phooj ywg los yog tias nws tus hluas nraug kuj tuaj koom thiab, tab sis tsis paub hais tias lawv tham txoj kev ntawd mus li cas ntawm ob tug me nyuam uas nws muaj kev sib hlub no. Yog li no, ob tug me nyuam kuj nyob ua ke tau ib ntus uas ob peb hnub ntawd ib yam li qub, tiam sis mas dhau ntawd ces tus tub kuj rov mus tsev lawm, tshuav tus ntxhais nyob kuj kwv yees li tsib rau hnub rov tom qab xwb ces tus ntxhais kuj txiav txim siab noj tshuaj tuag, vim hais tias chim no nkawd dhau los mus ua nus muag tsis yog hluas nkauj hluas nraug los yog tsis yog txij nkawm sib hlub lawm, nws pauv los ua nus muag lawm. Yog li no, ua rau ib qho ob tug me nyuam no tsis paub hais tias nkawd txoj kev xav yuav nyuaj siab npaum li cas hauv lub siab lub ntsws. Chim no nkawd kuj nyob ib tug nco ib tug, ces kuj muaj kev sib tham hauv lub xov tooj. Tiam sis txog hnub vas thib 27, ces nws kuj tau txiav txim siab noj tshuaj tuag lawm. Yog li no, qhov no tej zaum kuv hais rau ib tsoom mloog sawv daws, nej sim xav saib. Tej no kuv xav hais tias qhov teeb meem nws kuj yuav vim los ntawm tej niam tej txiv tsis ua zoo xav, tsis ua zoo qhia, tsis ua zoo muab nkawd txoj kev hlub no coj los ntsuam xyuas kom zoo. Ua ntej tej niam tej txiv yuav txiav txim siab hais tias yuav muab tus me nyuam no ua li cas. Piv txwv li hais tias tog nws leej txiv yug nws tiag tiag, cov kwv cov tij los yuav tau ua zoo xav tsis tsim nyog yuav muab nws ua li no. Yuav tau nug nws hais tias nws pom zoo yuav mus yog xeem Hmoob twg, yuav mus nrog nws niam los yuav nrog tej pog tej yawg, tej niam hlob txiv ntxawm nyob. Qhov no yog kev ywj pheej ntawm tej tub ki. Vim chim nws txiv yug nws, nws yeej yog nws ib xeem uas yog xeem Hmoob Lauj tiag tiag. Yog li no, thaum ho tsis nug ces ho muab nws rau nws niam coj mus ua Hmoob Vaj lawm. Tiam sis ua ntej ntawd nws ho muaj nws tus hlub uas yog Hmoob Vaj ntawd thiab. Yog li no kuj ua rau nws muaj kev nyuaj siab hais tias thaum ntej yog sib hlub, Yog kev nkauj kev nraug, cas ib sij huam ib ntsais muag xwb ces yuav dhau los ua ib sim nus muag. Txoj hauv kev yuav ua ob txoj kev mus ib ntxaig, yuav tsis muaj hnub sib tshuam mus tag sim neej. Qhov no yog ib qho ua rau tej me nyuam tsis muaj kev tawm. Txawm li ntawd los li, kuv kuj tsis hais tias lub txim no yuav muab pov rau tog niam pog txiv yawg tom ub los yog tog niam tog txiv tshiab tom no. Tiam sis qhov tseeb tshaj plaws peb yuav tau ua zoo xav thiab yuav tsim nyog hais tias ua li cas no mam li ua. Ib qho ntxiv kuv kuj hais txog rau ntawm tej me tub ki, tej me tub me nyuam, peb txhob twm xeeb tej niam tej txiv txawm muaj qhov uas zoo li cas tsis haum siab los yog ua rau peb muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv lawm los thov zam txim. Thov sawv daws yuav tsum ua zoo mus tham qhia tej viv ncaus, tham qhia tej phooj ywg, tham qhia tej neeg uas muaj kev txawj ntse, muaj kev paub rau sab kuv maim los yog sab lab npiaj kas, es lawv ho tau los piav qhia yus thiab ho los nrog yus sib cog xav ntawm lub neej qhov hais tias yuav ua li cas kom zoo tshaj plaws. Vim chim peb nyob ua neeg rau lub sim xeeb no, peb kuj nyob rau niam rau txiv saib thiab los peb nyob rau qhov hais tias yuav tsum phais taib kuv maim ntawm lub teb chaws Los Tsuas thiab. Yog li no, peb yog ib tug neeg loj hlob twb loj twb muaj 18 xyoo rau saud lawm, peb yuav tau muaj txoj kev xav ntawm peb tus kheej, peb yuav tau txiav txim siab ntawm peb tus kheej, peb yuav tau xaiv qhov zoo tshaj plaws ntawm peb tus kheej coj los ua. Yog li no, peb tsis txhob txiav txim siab muab peb txoj sia txo. Ua ntej koj xav hais tias koj tsav hlub koj tus hluas nraug los yog koj tus hlub ua luaj li, los yog koj tus hluas nkauj ua luaj li, es yog hais tias yuav tsis sib tau, yuav tsis tau nyob ua ke, ces kawg yuav tsum txiav txim siab tuag. Qhov no yog ib qho yuam kev rau peb cov me tub me nyuam sawv daws. Ib sim neej no peb yuav hlub tau lwm tus, peb yuav tau hlub peb tus kheej. Yog hais tias peb yuav hlub lwm tus, peb hlub tsis tau peb tus kheej, ces peb yeej hlub tsis tau lwm tus sab nraud. Yog li, yog koj hlub koj tus hlub npaum li cas, koj yuav tau hlub koj npaum li ntawd. Mas peb txhob muaj lub siab lim hiam, peb txhob muaj lub siab yeeb ncuab, es peb yuav muab peb txoj sia txo. Yog koj tua tau koj tus kheej, ces koj yeej tua tau lwm tus tib yam. Yog li no, yog koj tsis hlub koj tus kheej, ces koj yuav cas hlub tau lwm tus? Mas kuv hais ncaj hais tias koj yuav tau hlub koj tus kheej tshaj plaws txuag koj txoj sia, txuag koj lub cev meej mom. Vim koj tshuav ntau txub hauj lwm nyob rau lub ntiaj teb no koj tsis tau ua. Tseem tshuav ntau leej ntau tus tos txoj kev hlub ntawm koj. Tshuav ntau leej ntau tus nyob lub ntiaj teb no, nws muaj kev nyuaj siab tshaj koj, muaj kev txom nyem tshaj koj los lawv twb tsis tuag. Lawv nrhiav txoj hau kev daws, ib hnub tom qab lawv lub neej kuj zoo, lawv lub neej kuj vam meej. Yog li no, thov hais rau peb tsoom tub ki txhua leej txhua tus nyob rau lub ntiaj teb no, tseem ceeb yog peb cov Hmoob kom txhob xav txog txoj kev yuav muab yus txoj sia txo. Yog muaj teeb meem lawm tiag, thov nej mus tham qhia tej phooj ywg los yog nej xav hais tias tus neeg twg yog tus paub, thov nej ua zoo mus tham qhia nws. Qhov no yog ib qho yuav daws tau txoj hau kev rau nej. Txhob muab yus txoj sia txo, qhov no yog txoj kev npam ntawm yus. Yus muab yus tua mas tseem npam loj tshaj qhov koj tua lwm tus. Yog li no, kom hais rau tsoom tub ki sawv daws txhob xav txoj kev no ntxiv lawm. Vim chim rau qhov hais tias txoj kev noj yeeb noj tshuaj tuag, txoj kev muab yus tua tuag, tej no yog ib txoj hau kev uas tus tib neeg tau kev tws lawm xwb nws thiaj ua mus li no. Yog hais tias ib tug neeg nws muaj txoj kev xav zoo thiab nws paub daws tej teeb meem, nws yuav tsis tuag. Yog li no, nej sawv daws ua me tub me nyuam, nej nyuam qhuav loj hlob, nej tseem muaj nuj nqis rau lub ntiaj teb no ntau heev li, tshuav ntau yam dej num uas tseem yuav tos nej mus ua. Ib hnub nram ntej twg nej muaj kev txom nyem npaum li no, tiam sis yog nej daws tej teeb meem no dhau, nej yuav yog ib tug muaj koob muaj meej nyob rau lub sim xeeb no, los yog nej ho yuav yog ib tug muaj txiag nplua nuj nyob rau lub sim xeeb no. Yav thaum ntej nej txom nyem, qhov ntawd yog ib lub zog ua kom nej muaj siab khwv lawm yav tom ntej xwb. Yog li no, peb txhua leej txhua tus, nej xav paub hais tias nej muaj nuj nqis npaum li cas, nej tus kheej nej txoj sia muaj nuj nqis npaum li cas no ces nej yuav mus saib qhov twg? Nej txhob mus saib tom Yawm Saub, txhob mus saib tom Mos Dus. Nej yuav mus saib tom tsev kho mob mas nej thiaj paub hais tias nej yog ib tug neeg muaj nqis npaum li cas. Vim chim rau qhov hais tias nej pom tau hais tias thaum nej mus txog tom lub tsev kho mob lawm, nej thiaj paub hais tias ntiaj teb tib neeg no zoo li cas. Nws muaj mob muaj nkeeg, muaj ntau leej ntau tus muaj mob muaj nkeeg los lawv tseem tuaj kho, tuaj cawm lawv txoj sia. Tsis tas li ntawd, thaum nej yuav tuag, nej paub hais tias nej muaj nqis npaum li cas no mas kuv xav kom nej ua zoo mus nrog cov kws kho mob lawv tham hais tias lub sij hawm no nej tsis xav ua neeg nyob rau lub ntiaj teb lawm, tiam sis tshuav qee yam nyob ntawm nej, tej zaum nws yuav zoo mus pab rau luag lwm tus. Yog li no, xws li koj lub plawv, koj ob lub qhov muag, koj ob lub raum, koj lub siab, thiab lwm yam sab nraud uas yuav tau coj mus pauv rau lwm tus uas lawv tseem tshuav lub hauj lwm nyob lub ntiaj teb no, tiam sis lawv yuav tau tuag vim lawv tej hauv nqaij no tsis zoo lawm, los yog hais tias lawv tej toob xib no tsis zoo lawm, lawv yuav tuag mus. Thaum no koj mam li los nrog lawv sib ntaus nqi hais tias koj lub plawv raug nqi npaum li cas, koj ob lub raum raug nqi npaum cas, koj ob lub qhov muag raug nqi npaum li cas. Thaum no koj thiaj paub hais tias koj muaj nuj nqis nyob rau lub ntiaj teb no. Yog li no, kuv xav hais tias yog koj hlub koj tus hlub, los yog koj hlub koj niam koj txiv, los yog koj hlub leej twg es koj xum txiav txim siab tuag, thov koj muab koj tej khoom tseem ceeb no coj mus pauv ua nyiaj cia rau nws ntshe yuav zoo dua. Yog li no, qhov no kuv kuj tsis yuam kom nej txhua leej txhua tus ua li ntawd, tiam sis kuv xav kom nej mus ntaus nqi nej tus kheej hais tias nej muaj nqi npaum li cas nyob lub ntiaj teb no. Vim tom lub tsev kho mob lawv thiaj ntaus tau nej tej nuj nqis no, lwm qhov lawv yuav ntaus tsis tau. Tiam sis yog yuav muab piv los mus tiag tiag hais tias lub neej thiab txoj sia muaj nqis npaum li cas no mas peb tsis muaj qhov yuav ntsuas tau li. Txawm yog tus huab tais los tus qhev los ib yam nkaus. Tus huab tais yeej tsis tuaj yeem muab tus qhev txoj sia coj mus siv. Yog li no, qhov no nyias muaj nyias nuj nqis loj tshaj plaws. Tsis yog hais tias tus huab tais yuav muab tus ruam uas piav tes xwb txoj sia coj mus pauv rau nws tau. Qhov no kom nej to taub li ntawd nawb tsoom tub ki. Yog li no hnub no kuv los hais sab sij huam me me li no rau peb sawv daws tau mloog, yog leej twg ho tau hnov lawm nyiam thiab txaus siab los kuj ho nias soj qab thiab nias tsa taub teg rau kuv thiab. Tsis tas li ntawd los coj mus qhuab qhia tej me tub me nyuam, tej phooj tej ywg uas thaum lub sij hawm lawv tau kev tws lawm, yog lawv tuaj tham qhia rau nej los nej yuav tau piav qee yam hauv lub sij xeeb no rau lawv tau mloog, kom lawv ho coj lawv tus kheej coj mus kho, es tsis txhob xav txog txoj qhov yuav txo yus txoj sia. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua.